Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Чӑваш Енре пӗр талӑкра тепӗр 43 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Ҫапла майпа чирлисен йышӗ 348 ҫынна ҫитнӗ. Вилнисен шучӗ улшӑнман, 5 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 29-ӑн сывалнӑ. Коронавирус сарӑлнӑ тапхӑрта предпринимательсемпе предприяти ертӳҫисен те ыйту сахал мар. Патшалӑх пулӑшӑвне кам тата хӑҫан илме пултарать? Хӑҫан ӗҫе тухма ирӗк парӗҫ? Вӗсене экономика министрӗ Иван Моторин тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатрӗ. Иван Моторин Раҫҫей Президенчӗ палӑртнӑ ҫӑмӑллӑхсем часах вӑя кӗнине палӑртрӗ. Халӗ шӑпах регион шайӗнче саккунсем йышӑнаҫҫӗ. Ахӑртнех, ҫу уйӑхӗнчен предпринимательсем ҫакна хӑйсем ҫинче туйса илӗҫ. Унсӑр пуҫне правительство халӗ муниципалитетсен шайӗнче мӗнле ҫӑмӑллӑхсем панине те тишкерет. Калӑпӑр, ҫӗр налукӗ тӗлӗшпе тӳлеве тӑсакансем пур. Ыйтусем ытларах пысӑк лавккасенче суту-илӳ тӑвакансенчен пулчӗҫ. МТВ-центрта ӗҫлекенсен ҫурт хуҫипе хирӗҫ-тӑру сиксе тухнӑ. Ӗҫлемеҫҫӗ пулин те аренда тӳлеме ыйтаҫҫӗ, килӗшӳсене пӑрахӑҫлама килӗшмеҫҫӗ-мӗн. Иван Моторин аренда паракансене шар курнисен шутне кӗртес шутлине палӑртрӗ. Ун чухне вӗсен тара илекенсене те ҫӑмӑллӑх пама тивӗ. Министр шучӗпе, коронавирус чирӗпе кӗрешес енӗпе йӗркеленӗ оперативлӑ штабра пӗр шухӑшлӑх ҫук пулин те, ҫу уйӑхӗнчен хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса суту-илӳ вырӑнӗсене уҫма юрать. Анчах ку ыйтӑва чир мӗнле сарӑлнине шута илсе татса парӗҫ. Парикмахерскисемпе илем салонӗсем те хӑҫан ӗҫлеме ирӗк парасси пирки кӑсӑкланаҫҫӗ. Ку ыйтӑва паянхи оперативлӑ штабра пӑхса тухма палӑртнӑ. Паллах, лару-тӑрӑва шута илсе ҫирӗп йӗркепе ӗҫлеме тивӗ. Вӑл шутра дезинфекци тумалла пулӗ, ҫынсем салонра кӗтсе лараймӗҫ, маларах ҫырӑнма тивӗ тата ытти те. Тӗнчери кашни пиллӗкмӗш шкул ачи паян шкула ҫӳремест. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе вӗсем пурте килте дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Ку мел вӗрентӳ ӗҫӗн начар тата лайӑх енӗсене кӑтартса пачӗ. Килте лармалли тапхӑр вӗҫленсен ыранхи шкул мӗнле пулмалла? Кун пирки хуласем пӗр-пӗринчен вӗренеҫҫӗ видеоконференцире калаҫрӗҫ. Халӗ шкул класӗсенче хупӑнса урок ирттерейместӗн. Ачасене мӗнле вӗрентни, мӗн ыйтни, хӑвна мӗнлерех тытни, ҫӗнӗ темӑна мӗнле ӑнлантарни веҫех куҫ умӗнче. Ҫакнашкал мелпе ӗҫлеме вӗрентекенсем хатӗр пулман-мӗн. Кунта вӗренекенсем кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗ те вӗрентекене сӑнаса тӑрать. Ачисене мӗнле вӗрентнине хаклаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ вӗрентекен ӗҫӗн йывӑрлӑхӗсене шалтан курать. Вӗрентӳ ӗҫӗнче учитель тӳпи те улшӑнать. Малалла унӑн ҫӗнӗ пӗлӳ шырама, тупма, тишкерме вӗрентмелле. Тепӗр ыйту – техника хатӗрӗсемпе усӑ курма пӗлни. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, ачасем вӗрентекенсенчен вӗсемпе лайӑхрах усӑ курма пӗлеҫҫӗ. Малтанхи тапхӑрта ҫакӑ та аслисемшӗн йывӑрлӑх пулчӗ. Раҫҫейре кӑҫал ялти ипотека программа хута кайрӗ. Ҫын ялта пурӑнать-и е хулара уйрӑмлӑх ҫук. Ӑҫта ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ мар. Кредитӑн процент виҫи 3 процентран ытла пулмалла мар. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлӗх пулӑшнипе ҫитес вӑхӑтра ялта тӗпленекенсен йышӗ тата та пысӑкланмалла. Паллах, яла пурӑнма куҫас текенсем ҫурт-йӗр ҫавӑрма хӑтлӑ вырӑн суйлаҫҫӗ. Михайловкӑра пурӑнакансем пирӗн тӑрӑхра тавралӑх куҫ умӗнчех улшӑнса пырать теҫҫӗ. Пӗрле пуҫтарӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли клуб та, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли спорт лаптӑкӗ те пур кунта. Пӗчӗккисем вара хаваспах ача-пӑча лапамӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫакна тума пӗтӗмпех ҫӗрпӳсене ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программа пулӑшнӑ. Пуласлӑхра уҫӑлса ҫӳремелли аллея йӗркелеме планласа хунӑ вӗсем. Каласа хӑвармалла, пирӗн кӑҫалхи ҫул Ҫак программа тӑрӑх 40 инициативӑллӑ проектпа ҫулсем юсамалла, шыв пӑрӑхӗсем юсамалла тата свет ҫутатса ялсене илем кӳмелле. Паллах, кунашкал хӑтлӑ вырӑнта ҫурт-йӗр ҫавӑрас текенсем сахал мар. Ял тӑрӑхне куҫас текенсене халӗ патшалӑх та ҫӑмӑллӑх пама хатӗр. Паянхи куна Ҫӗрпӳ районти Россельхозбанк офисӗнче пирӗн виҫӗ ҫемье свидетельствленме пултарчӗҫ ипотека. Икӗ ҫемьене ҫывӑх вӑхӑтра памалла. Ҫавӑн пекех 60 ытла ҫемьен заявленисене пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫак программӑна кура эпир шанатпӑр, Ҫӗрпӳ районӗнче Чӑваш Республикинчи ялсем малалла та лайӑх аталанасса шанатпӑр. Аса илтеретпӗр, пӗчӗк процентлӑ кредита илекенсем ялсенче ҫеҫ мар, 30 000 ҫынран ытла мар пурӑнакан хуласенче те ҫурт-йӗр тума туянма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре кун пеккисен шутне Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Етӗрне хулисем кӗреҫҫӗ. Кредита 21-рен пуҫласа 64 ҫула ҫитеймен ҫынсем илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Юрий Марков. Ыран чӑваш чӗлхин кунӗ. Лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫал республикӑра та, ытти тӑрӑхсенче те пысӑк йышлӑ ӗҫ-пуҫ ирттермеҫҫӗ. Уява халалланӑ мероприятисен ытларах пайӗ интернет уҫлӑхӗнче пулӗ. Тӑван чӗлхемӗр кунӗ умӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ «Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп» флешмоб йӗркелет. Унта хутшӑнма питех те ансат. Чӑваш чӗлхи ҫинчен сӑвӑ вуласа видео ӳкермелле те «Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп» хештегпа интернетри хутшӑну сӗтелӗсенче вырнаҫтармалла. Чӑваш Ен наци вулавӑшӗ те тӑван чӗлхе кунне тата аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑ куна яланах анлӑ палӑртать. Ку хутӗнче вулакансене «Чӑваш чӗлхи илемӗ» сӑвӑра ятпа иртекен акцие хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Ӑна тӑван чӗлхе илемне, ун пуянлӑхне поэзи урлӑ кӑтартас тӗллевпе пуҫарнӑ. Хутшӑнас текенсен чӑвашла сӑвӑ вуласа видео ҫине ӳкерсе илмелле те «Чӑваш чӗлхи. Люблю чувашский» хэштегпа интернетри социаллӑ сетьсене вырнаҫтармалла. Ӳкернӗ видеона библиотекӑн электронлӑ адресӗпе те ярса пама юрать. Вулакансем хӑйсем шӑрҫаланӑ сӑвва е килӗшекен поэт хайлавне суйласа илме пултараҫҫӗ. Енчен те вулас тенӗ йӗркесене пӑхмасӑр пӗлмесен е ал айӗнче кӗнеке пулмасан кирлӗ хайлава электронлӑ вулавӑшра тупма пулать. Наци библиотекин сайтӗнче ятарласа хатӗрленӗ сӑвӑсен пуххи те пур. Ӳкернӗ ӗҫсене интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑ чухне сӑвӑ ятне тата авторне палӑртма ыйтаҫҫӗ. Пӗрлехи акцие хутшӑнакансене ятран электронлӑ сертификат парса чыслӗҫ. Айтӑр-ха чӑвашла вулар, чӑвашла илемлӗ калаҫар. Чӗлхе кунӗ умӗн пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ҫырасси те ырӑ йӑлана куҫрӗ ӗнтӗ. Кӑҫалхипе 8-мӗш ҫул ирттереҫҫӗ ӑна. Ытти чухнехи пек аслӑ пӳлӗмре пысӑк йышпа ҫырасси пулмӗ диктанта. Ҫавах та ҫыхӑну хатӗрӗсем пулӑшнипе тӗнчен кашни кӗтесӗнче пурӑнакан чӑваш хутшӑнма пултарӗ унта. 2020-мӗш ҫулхи диктанта чӑваш автономине йӗркелесе янӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине тата Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалланӑ. Тӗрӗслев эрнекун ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 13 сехетре пуҫланать. Диктант текстне Чӑваш Ен наци радиовӗн тата Тӑван радио тӳрӗ эфирӗсенче Владимир Егоров аслӑ редактор вулать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Алексеева, Юрий Марков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.